Okay. Hvað ertu að búa til? Ég er að búa til bóli. Bóli, já, og segðu mér aðeins frá því. Þetta er sem bara okkar hönnum á sem við brentum, byggum til og já, settum á bóli. Og hvernig fyrir hérna? Fyrir 2 til 6 ára. Ok, og hérna hugmyndin bara? Hugmyndin bara að við erum mikið í kringum börn, öll sem erum í hópnum. Og ákveðum að hafa eitthvað sem væri, já, fyrir börn.